Ma-thà, Ùisdean. Dè tha sinn a' dol a dhèanamh a-nis? Beagan pudding. Beagan pudding. Tha fhios agad dè th' ann an Yule log? Well, nuair a bha mise na b' òige, 's e Christmas Yule hog a bh' air, bha sinn ag obair air caoraich, cha robh gu air holiday. Cha robh gu air holiday, cha robh. Cha robh. Ach, well, cha robh gu air log againn nuair a bha mi òg. Cha robh. 'S e m' ùine a bh' againn. So, tha mise a' dol a dhèanamh, a bharrachd air Yule log, tha mi a' dol a dhèanamh fàd na Nollaig. Fàd na Nollaig, math dha-rìribh. Right, dè nì mi dhut? A' chiad rud, 's ann thu fhèin a dhèanamh feumail. Aha. Tha ingredients agam an seo, dà bhotal leann, first class stòr stad. Right. Nise, nuair a tha sinn an seo, soft peaks, dhen geal na h-uighean an seo, right? Tha buidhe naoi agamsa an seo, agus tha mi fhèin a' dol a chumail a' dol, tha mi a' dol a blender dhut, a bhalaich. Aha. Tha mi math dhut. Tha. An thusa? Ò, sin thu fhèin, tapadh leat. Mar a chì thu. Agus. Tha thusa a' gabhail pinnt mòr, tha mise a' dèanamh moderation. Ò, tha, mar as àbhaist. So, sia uighean. Aha. Separated. Agus tha 150 grams dhen chaster sugar agam an seo. 150 grama? 150 gram. Cia mheud unsa a tha sin? Sia. Sia. Mar a nì thu soft peaks an sin. Right. Sin a' tighinn thuige gu math luath. Tha, sin thuige gu math luath, tha. Feumaidh siùcar a thoirt a-steach. Aha. Math. Ach tha sin a' dèanamh gnothaich, tha sin thuige. Tha sin thuige glè mhath. Tha. Sin a' challenge, sin a' siùcar. Ò, rud beag a bharrachd air sin. Tha cuideachd. Dè tha agad an sin? Tha cocoa powder. Cocoa powder. Cocoa powder ceart. 50 gram. So, sin a' dol ann a-nis cuideachd. 'S e aon rud a tha dearbh gu bheil e ceart, agus 's e. 'S e, siuthad ma-thà. Ah, 's math a rinn thu. Chan eil dad ceàrr air sin gu dearbh fhèin. Ma gheibh mise fear seo a-mach à seo a-nis, feumaidh sinn beagan folding a dhèanamh. So, tha cocoa, siùcar agus uighean. Buidheann. Tha sin mar another de chocolate mousse, tha sin. So, chan eil sgath min flùr no càil a' dol ann? Chan eil flùr anns an fhear seo idir. Spatula. Spatula agus beagan lùbadh a-steach. Dèan thu fhèin dà bhàrr de bhit. Oh, right, so here, thank you. So, tha fear ag iarraidh rud beag an toiseach, fear, son a dhol tro, agus tha thu, tha mi a' faicinn dè tha thu a' dèanamh. Chan eil thu ag iarraidh an èadhar a thoirt às idir. Nì sin uabhasach fhèin aotrom e. Bu chòir dha. Gabh mi cuidhteas chun an seo an-dràsta, sin e? Ò, siuthad thu fhèin, ma-thà. Agus tha mise a' dol fear a chur seo a-steach, car mu char. Well, tha sin a' tighinn thuige, a bhit. Tha sin a' tighinn thuige. Seo fear a' tighinn thuige, tha mi an dòchas gu bheil e a' tighinn thuige. Feumaidh tu an èadhar a chumail ann, gun an èadhar a thoirt às, ach feumaidh tu an uair sin aig an aon àm dèanamh cinnteach gu bheil a h-uile càil. Gu bheil e ceart. Tha thu a' toirt na h-uighean fo chèile, son an cur air ais ri chèile. Tha sin air a thighinn air ais ri chèile, tha sin. Sin math dha-rìribh, a bhit. Nach eil, tha mi an dòchas gu bheil an èadhar a' fuireach ann. Right, mise seo. Right, mise seo, a bhalaich. Thank you. Agus seo, dol dhan an àmhainn, son mu 20 mionaid. So, a bheil thu a' dol a leigeil leis sin e fhèin a chothromachadh le gravity, no a bheil thu a' dol a chur? Cuiridh mi beagan siùcar leis. Aha. Yeah, gnáth-chainnt teicnigeach a tha sin. 'S e, siùcar, 's e. Cuiridh mi beagan siùcar. Facal math Albannach. So, tha seo a-nis, dol dhan an àmhainn. Dè an teas a th' ann? 180. Yeah, 180, 180, aye, a-rithist. Okay. Seach leis. Seall fhèin air am fàd a tha sin, Ùisdean, tha sin a' coimhead sgoinneil. Well, bha mi ag iarraidh, cha robh mi ag iarraidh e square. Tha bàr air a bhualadh agam an sin. Uachdar. Tha raspberry compote an seo a rinn mi mu tràth. Raspberry, siùcar, lemon juice, air an stòbha, tron an sieve. Ceart ma-thà. Pips a-mach, leig e fàs. Agus dè mu dheidhinn an stuth sin anns a' bhobhla, tha sin a' coimhead uabhasach math. Chocolate ganache. Chocolate bar. Tha e just an art bar. Tha e ga ghortachadh chocolate, so ga thoirt ri chèile, so tha e fèin. Ceart sgoinneil. Tha e fèin sgoinneil. Agus a h-uile càil dhen a seo a' dol ri chèile, seo gu bhith mar sandwich milis, nach eil? Mar sandwich milis, fèar, fàd milis. Fàd milis. So, lùb am milis a-steach an sin, agus Ok. Tha mi, agus gheibh mise, tòisichidh mise feuchainn ri faighinn seo. Seall a-nis. Bi faiceallach a-nis, bi faiceallach. Seall a-nis an rud a bh' agam son a seo. Son taic a chumail ris. Well, son lùb a chur ann. Rud beag uisge-beatha. Rud beag na cuir ann an-còmhnaidh, an seall thusa sin. Here, nach tuirt mi rud beag. Dè rud beag a bha sin? Tha sinn fèin rud beag air seo. Agus, cuiridh sinn rud beag air a' phearal, 's bidh an t-uisge-beatha a' dol troimhe agus 's fhada a' chòir a dhèanamh sin. A-steach an seo. Dhan a' bhàrr, no dhan an uachdar, agus 's e hearach a th' annad. So, 's dealbh dhen a' chompote. Air a siud, tha sinn ag iarraidh seo a bhith math. That's it. Rud a thuit leis sin. All right, aye. So, a h-uile boireann uisge-beatha ann. Aye. 'S e, feumaidh sinn fear cuimhneachadh nach fhaic na clann boireann an seo. Ciamar? Tha tuilleadh deoch làidir an seo. Tha. So, siud a-nis na raspberries agus 's fhada thusa cnap air a sin, 's fheàrr aig a' mhullach seo. Sin sin. Right, fàgaidh sinn an-dràsta. Ò, rud beag eile a-nis. Aha, aye, right, mi nach eil pailteas againn an sin. Tha thu a' tachairt leis an sin, a bheil? Ò, tha, tha thu a' tachairt leis seo, nì, aig an ìre seo, bidh e fèar. Ò, sin fèar. Agus seo a-nis. Sgoinneil, nach eil? Siud am fad, fèar mar a thig i a-mach às a' pholl. Ach tha sinn ag iarraidh a-nis. A' ganache. A' ganache, aye. Fèar, 's e seo rud a tha dol a Ceart ma-thà, Ùisdein, ceart ma-thà. Crìoch air seo. Agus dè eile a tha dol air a bharrachd air a' ghanache? An e sin e? Sin e, really, cuiridh sinn rud beag decoration air choreigin. So, tha sin aig 11. Bidh e fèar deas son an rùin. Sin beagan icing sugar air, bhon tha an sneachd againn. Agus 's dòcha rud beag glitter às dèidh sin. Look at that. Fad na Nollaig. Fad na Nollaig.